Ơ, ngă arăng ngui tuan. Yơh, rui jeng. Ok. Yơh, yơh. Chào các bạn nhé, đang xem này. Hát, dân tộc hát năm xưa đó. Các bạn xem. Nếu hay á, các bạn ủng hộ cái kênh ngày xưa các bạn nhé. Ñom ƀai năm pơjek mơ̆ng a, ñom ia năm pơjek mơ̆ng a. Đang uống rượu ngọt này, nước ngọt các bạn. Chơi như lại uống ba hiêng chiêu các bạn nhé. Tiết tháng 1, tháng 10 và tháng 1 đấy các bạn. Tiết hai ông bà đấy. Ở nhà hiêng chiêu các bạn. Ñom ƀai năm pơjek mơ̆ng a. Năm pơjek mơ̆ng a. Kâo ƀu thâo mơ̆n. Mơ̆ yơh. Anai nè, hơi. Anai, anai nè. Dŏ anŭn, yŭt kơ anŭn. Anai, anai, anai nè. Anai, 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 anai nè, anai nè. Anai, anai. Ñom ia sa pơjek mơ̆ng. Kơt anai ta klah ung ba. Kơt anai năm klah ia plăng. Năm ta mă anai. Măng ia, ia wai anai tơ. Ƀu thâo ča pran. Ƀu thâo. Djai yơh. Kông ka tui. Lăk đa mui tŭk tŭk. Lăk. Ñom ƀai. Rui tui anŭn check biă, kơ čah anŭn mi thŭk lơ̆ng tui. Năm, năm. Năm. Lĕ jưh wĕ. Kơ anŭn dơ̆ng anai. Anai.